¿Y qué estás haciendo, abuela? Ah, costurando de tus boxers viejos. En mis tiempos usábamos estas máquinas para coser. Oh. Ya voy a venir, Junior, y no vayas a estar travesando la máquina porque te conozco. Ya se fue, vamos a probar esta maquinita. ¡Uy! ¡Más velocidad! ¡Más velocidad! ¡Uy! ¿Qué pasará si meto el dedo ahí? ¡Ay! ¡Abuela! ¡Abuela! Junior, ¿qué hiciste?